ose. Zdravo! Ja sam Fifi, ne zaboravi me. Upravo sam krenula u cvjetni dućan. O, da! Tavo je jako moderna ovaj čas. Od toga možeš napraviti krasan kostim, Narciso. O, znate, kad sam ja bila mala, svi su oblačili krasne haljine i pokazivali se u njima. To zvuči super. Fifi, jesi li danas vidjela Bocka? Ne, nisam ga danas vidjela. Što se dogodilo? Izgledao je baš jadno. I govorio je u snu nešto o drugim osama i da se osjeća jako usamljeno. Ojoj, čini se kao da Bocka treba razvedriti. O, zdravo, Bocko. Gledaj što smo baš kupile u Popinom dućanu. Baš tvoja veličina. Možda ćemo svi izgledati kao Bocka u svojim novim kostimima. Nadam se da nećemo. Jako smiješno. To je bila samo šala, Bocko. Što danas nije u redu s njim? Okej, moramo naći Bocka. Mora biti negdje u cvjetnom vrtu. Bocko! Gdje si, Bocko? O, tu si, šefe. Zdravo, Bocko. Tražili smo te. Bravo, Bocko. Želim biti sam. Možda da porazgovaram s Bockom na samo. Idemo, Spori. No, dobro. Nadam se da ćeš se odobrovoljiti. Što nije u redu, Bocko? Osjećaš li se usamljeno? Ne, malo. Spori je tvoj prijatelj. Da, valjda. Ali on je puž. Ja se nikad ne igram s drugim osama. A tako? Možda mogu nešto smisliti. Možda. Jadni Bocko. Šašave, peteljke. Baš sam dobila super ideju. Bocko želi druge ose za prijatelje. Narcisa i Ljubica žele napraviti kostime. Teta Tuli je govorila o pokazivanju. Mislim da možemo spojiti sve tri stvari zajedno. Napravit ćemo malo iznenađenje za Bocka. Možete li napraviti kostime? Kakvu vrstu kostima? Moramo napraviti binu za predstavu iznenađenja za Bocka. To možemo mi napraviti, Pip, ha? Da! Teta Tuli, kako bi bilo da napravimo predstavu za Bocka? Moramo napraviti posebno mjesto za sjedenje. O, slatkih mi krumpira, dijete. Pozvaću Popi da mi pomogne. Spori, možeš li napisati posebnu pjesmu o osama za predstavu? Iznenađenje za Bocka. O, da! Sporih mi dragova. Super! Sad se cijelo društvo lijepo zabavlja. Želio bih da i ja imam društvo, da se zabavljam. Ti si najbolji, Bocko. Zdravo, Bocko. Što to skrivaš tamo, Spori? Ništa. Moram ići bok. Spori! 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 Prugica mi. Čak ni Spori ne želi više biti moj prijatelj. Narciso, ti kostimi su prekrasni. Nisu li vrhunski?
je li netko naučio pjesmu što je Spori napisao? Pa da, super. Ok, pripremimo se za početak. Fifi, nisi li nešto zaboravila? Šašave peteljke. Zaboravila sam reći Bocku za predstavu. Fifi, ne zaboravi me, je zaboravila. Što se događa? Ovo je posebna stolica za tebe, Bocko. Ti si naš počasni gost. Fifi i Cvjetno društvo ponosno predstavljaju Ose. Ose? Ose, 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 ose. Ose baš netko ne razumije. Ose, i često ih tjeramo od sebe. Ose, Rade med kao mi pčelice. ali nisu baš takve zločice. Ose, ose, Moj prijatelj i dobar drug, za mene uvijek je tu. Bocko, Bocko, prijatelj moj, kad tužan sam i usamljen, tu je uvijek za mene. Bocko, Bocko, prijatelj moj. ose, ose. Bocko, Bocko je to. Bocko, Bocko je to. Neki ljudi misle da ose su zlo. A mi svi znamo da to nije to. Ponekad nas gnjavi, ali baš je zabavan. I prijatelj je pravi što često nas zeza. Bocko je to. Bocko je to. Ose, ose, ose. Joj! Bocko, Bocko, svatko voli Bocka. Bravo, Bocko, volimo te svi. Ti prijatelj si naš i volimo te baš. O, Bocko, volimo te svi. Ose, Ose. Bravo, Bocko! To je bila sjajna predstava. jesi li još usamljen, Bocko? A nisam više, Fifi. Prugica mi, pa okružen sam svojim osama. Kad imaš prijatelja, nikad se ne trebaš osjećati usamljeno. Vidimo se uskoro.